24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Kamakuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish, fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Y un feliz djamars, feliz merdia pa awe 25 di maart. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia aki na Canal 90. Aki nan bo ta bai haña tur bo noticianan di mas relevante na un solo lugar. Tur loke ta importá, eduká i temanan ku ta marka un diferensia. Sin lubidá tambe, semper nos ta inkluí e positivismo den bo dia. I pa bo sintonisá nos i pa forma parti di nos komunidat informativo, bo por WhatsApp nos na 568 9000. Tambe bo por follow nos ariba nos Facebook page, Instagram page di 90 Grado. I si um, tambe bo ta nos riba nos live stream, asina mes, tanto riba nos Facebook i YouTube page di Canal 90 FM. Asina mes, sabe nos ta bai tin uh, un sinfin di noticianan. Aki nan ta awe 25 di maart 2025. Pero sin lubida ku hasi bo kos The Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y ku importante bo seguronan por ta, pa bo tin esakinan na orde bo por pasa yanan na New India Assurance ku nan ta kla pa asisti bo. Tambe rekordando bo ku Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi awe. Ku paketenan pa tur kartera i variashon di mashin. Asina mes a yena na Cuts and Curves. Mirando e orario, diesdos i ocho, mi ta kòrda bo un bes mas pa bo pasa yanan na Subway pa asina bo pidi bo pan saludabel ku un bon balans di proteina i berdura. Nan tin shete sukursal i ultimo esun di mas nobo ku nan tin ta esun na Paradera. Bo por pasa pa wak kon nechi e lugá aki a keda. I tambe bo por pasa yanan den e distrito di Nort, pasa buska bo dushi kuminda saludabel na Garden Fresh i bo por upgrade bo siman ku Gigi to Go su Garden Fresh Meal Plan. Bo ta haña kuminda fresko entregá te na bo por di kas òf ofisina. I si bo ta buskando un piská lokal fresko fresko, ayanan dilanti terminal di krusero bo por pasa na Anchor Fish i lokal ta risibí 25% di deskuento riba full e kuenta. I riba dje ku si bo bisa e waiter ku bo a skucha nos programa, bo ta haña un pan batí asá ku keshi grátis aserka. Habrí di djes unor i mainta te ku ochor di anochi. Anchor Fish, asina mes hopi bon kuminda nan tin einanan. Mi ta ègt rekomendá bosonan pa pasa einanan. Ami ta Jenny Rey Dirks i ataki nos titularnan di awe 25 di mart 2025. Prome Minister a reuni ku embahadora di Reino Hulandes na Caracas, Venezuela. E kampamentu ta na kaminda i ku kumplimentunan di regulashon ta importante. I tambe Grupo 19 di SVT ta kulminá eksitosamente nan formashon na Marinierskazerne. Parke Nashonal Arikok lo hasi kontrol durante kampamentu. Petishon pa regulá via lei ken por duna rijles na Aruba. Esaki y mucho mas informenan tanto regional como internacional nos ta bay tin aki den. Y hunto cu nos den studio nos ta bay tin tambe un entrevista caminda nos ta bay papiando di un análisis cu a ser haci cerca e hobennan akinan na Aruba. Asina cu keda pendiente pa e entrevista aki. Nos tin hopi mas informe y sin lubida tambe semper incluyendo e noticianan positivo. Asina mes laga nos cuminsa cu nos prome noticia pa awe merdia. Ayera djaluna, 24 di mart, Prome Minister dimisionario di Aruba Evelyn Wever-Croes a reuni cu embahadora di Reino Hulandes na Venezuela, esta señora Carmen Gonsalves. Durante e encuentro, nan a discuti temanan clave manera e relacion entre Aruba y Venezuela, afecta pa e crisis humanitario, politico y derecho humano na Venezuela. Tambe nan a trata e tema di ceramento di frontera, señalando cu su posibel reapertura mester di un analisis prome cu tuma cualkier decision. Un otro tema tabata e impacto di e decision reciente di gobierno di Merca, manera e cancelacion di permiso di Chevron na Venezuela y su posibel efecto pa cu Aruba. Embahador a destaca e creciente interes di ciudadanonan Venezolano cu kier bin Aruba. Na final, señora Wever-Croes a regala Gonsalves un schal cu un diseño di e mata kibrahacha, simbolisando fortalesa den reconocimento di su labor. Embahador a gradici e cooperacion cu Aruba y e liderato di Prome Minister dimisionario den temanan di igualdad di genero. Wever-Croes a resalta e importancia di mantene relacion diplomatico solido den e region y sigura cu e puntonan cu a ser discuti lo worde transmiti pa e gobierno nobo. Tambe awe mainta tabata tin e conferencia di prensa di gobierno di Aruba, cu tabata eigenlijk e ultimo conferencia di prensa di gabinete Wever-Croes dos, cu a tuma lugar einan den bestuurskantoor. Awe mainta nuebor Prome Minister Dimisionario Evelyn Wever-Croes a duna su palabranan di cual 90 Grado lo bay tin un update pronto pa bosonan. Siguiendo cu mas noticia, mañana nos sa, carnaval ta. Bon tras di lomba y cu yegada di cuaresma hopi hende ta prepara pa campamento na nos beachnan. Segun vocero di polis Liana Rasmijn ta esencial pa haci peticion pa haña permiso na e distrito corecto, mantene limpieza y respeta seguridad. Cumpli cu regulacionnan pa un campamento sigur y agradabel, asina mes vocero di polis Liliana Rasmijn ta elabora. E parti di campamento loke nos por Kuminsá na informá ta ku dia 28, djabièrnè, dia 28 di mart e último ku por entregá petishon pa ku vergunning. Kòrda tambe temporada di kampamentu ta kuminsá djadumingu despues di diesdosor, dia diestres di aprel te ku dia 27 di aprel. Mane semper nos hasi un apelashon, mesun bon ku bo ta bin pone set up tur bo konan, E ultimo dia tambe ku bo ta kampando, tambe ruim op tur bo konan, anto e ora bai kas laga e lugá limpi. Loke ta e areanan esei ta e parti di mane bo ta papiando kaba di e parti di nort, i ora esnan ku haya e petishon di departamento na e distrito di nort, nan ta esun ku lo informá e personanan aki i ora nan sa na tempu na unda mas nan por bai pidi petishon ku mag di kampa e ora. E min kada distrito tin nan manera di traha. Dus anos ta djis kòrda bo, por ehèmpel si bo ta. Ex Bushiri of Linear Park kòrda ku ta na playa. Si ta e parti di nort, e ranchonan kòrda ku ta na distrikto di nort bo ta hasi petishon. Pasobra hopi bia nan ta bin na e distrikto ku no mester. Pues na unda ku bo ta bai kampa i nan bo ta entregá bo petishon. Polis di Aruba ta rekordá ku tur solisitut pa kampamentu mester wòrdu entregrá promé ku 28 di mart. I segun vocero Liliana Rasmijn, apesar di diferente protesta i diskushonnan riba e uso di nos beachnan, e regulashonnan pa kampamentu ta keda mesun kos. Kada petishon ta wòrdu evaluá pa determiná unda ta permití kampamentu i unda nò. Ta importante pa tur kampista kumpli ku e prosedimentonan pa evitá problema i garantisá un kampamentu sigur, e ta sigui elaborá. Tur kos ta keda meskos na unda ku no por kampa di mes nan lo wordo avisa, mane ku e petishon i bo ta hasi un petishon, e persona ku ta tumele ta cheke di bia i ta bisa bo kiko ta posibel i kiko no ta posibel i einan no duna bo e opshon na unda por ta e persona ta bisa ok no mi ta bai hasi un petishon otro kaminda Of mi ta bai kas un ratu papia pasobra mayoria bia kampamentu ta famia i nan te ora ta bin bek kon tal ku nan trese e petishon prome ku dia 28 di mart. Aparte ku bo vergunning ta bin ku tur e voorwaardennan, tur e rekisitonan, aparte di esei tambe nos ta pone un na papiamentu tambe na unda ku tur hende por lese i kòrda mayoria hende no ta awor ta nan prome kampamentu e ta tradishonnan kaba ke mi hopi di nan sa kaba solamente tin distriktonan ku ta sinta Ku esnan ku ta bai kampa, e bisa esun ku a pidi e aanvraag, e e permiso, i nunda ku nan ta sinta i nan ta repasá ariba e rekisitonan kiko mag i kiko no mag. I si tin pregunta tambe nan ta haya chèns di kontestá. Esei hopi bia ta pasa un òf dos siman promé ku kampamentu kuminsá. Ta bayendo bon, ami solamente mane semper nos ta bisa ta ora bo ta bai ku mucha, esei ta pa nos ta hopi importante pasobra bo ta haya kasonan tin bia un tiki lamentabel, Unda e mucha ta na e rand di awa e no tin un mayor of un persona adulto cu por wak bele. Dus esey nos ta keda para riba djele. Loke ta e comportacion e ta bay hopi bon. Nos ta pone tambe specificamente pa cor riba e zonido pasobra den siman ta te dies or si mi no tin hera y ta den weekend te diesdos or. Ke mi corda riba esey. Pero bo bo por pone musica tanten e no ta un molesta pa esun na banda. Un cos nos ta haci tambe hopi importante pa nos ta zorg pa e vergunning. Ta na e sitio ku nan ta bota kampa. Hopi bia hendenan ta pone den un ziplock bag pa e no muha òf pa e no daña, pero nan ta lag'é den outo. I ora polis pasa nèt pa kasualidat, e ora nan bai kumpra algu, dus mester bai bin bèk. Dus plis, dis ponele mesun nèchi den e, si bo ke hasiel e nèchi, pero peg'el na un den un dje tèmpo, asina ku polis pasa e por hasi su kontrolnan. Kontrolnan lo keda meskos di mes wikènt, depende si tin aktividat. Di mes lo nan te controla un tiki mas, pero durante e dianan normal, durante siman, e controlanan lo sigui loke ta e parti di patruya. Dus e ta, nos yama e rijden toezicht, e ta keda y e hendenan si ta kiko cu pasa nan por yama shen libremente. Tabata vocero di polis Liliana Rasmijn. Kedando den mesun tema, Parke Nacional Arikok ta pidi comunidad pa no corta matanan durante campamento. E practica aki ta causa daño na naturalesa, specialmente e mangelnan. Dus ta importante pa tur campista respeta medio ambiente y contribui na su preservacion. Spesialmente pa temporada di kampamentu, temporada ku hopi hende ta bai na kosta di Aruba. Kosta ta un área frágil i un área tambe ku biodiversidat haltu. Por ehèmpel, e mangelnan ta un di e áreanan aki ku nos ta papia hopi di dje, nos ta komuniká i informá e komunidat. Pa spesífikamente riba e temporada di Semana Santa aki nos ta trahando huntu ku Tortuga Aruba i ku Korpspolitie pa asina tur hende ku tin un permiso di kampamentu haya un un foyeto di informashon di kon mihó pa bai om ku medio ambiente den e áreanan aki. Ta bèrdat ku tin leinan vigente, por ehèmpel ku bo no mag di kòrta mangrove, esakinan ta espesienan protegí, matanan protegí, bo no por ranka yerba di lamá tampoko, bo strapa riba nan. Dus eigentlik e bedoeling ta pa tur hende ta bo por hasi bo rekreashon pero e mester mas sostenibel posibel, mas impakto mas abou posibel. Dus nos advis semper pa ku kampamentu, aña pasá tambe nos a kuminsá ku nele, ta si ta bai over di mangel, no ta kòrta mangel, no ta bai kolga nada den e mangelnan pa kibra niun taki. Ora ta anochi make sure ku no tin zonido duru pasobra ku kòrda e mangelnan ta habitatnan di parha, di gangreu. Anto nan mester por keda den nan bida i nan si nan ta bai no tin eigenlijk dor ku no tin hopi man no tin otro kaminda pa bai. Pero tambe e lus, nos lus banda di zonido, lus tambe anochi, muzik duru ta krea ku e espesienan aki ta bai buska un otro kaminda i manera mi bisa nan no tin kaminda esei ta nan kas anto e ora nos mester kumsa biba konhuntamente ku nan i of rekrea konhuntamente ku nan. Pero banda di esei tambe no duna bestianan kuminda, kòrda ku e bestianan aki tin un ròl importante den nos ekosistema, dus por ehèmpel No bai duna piská kuminda, nan ta supos di kome alga, e alga riba e koral, pa asina mantené e funshon sigui funshoná. Dus tur otro manera ta bijvoorbeeld sunblock, make sure bo tin e reef safe sunblock, pasobra esaki ora no ta daña e koral. Tambe mi sa ku hopi hende, pasobra mi tama kampa hopi aña, ta laba konan den tampoko, por fabor no hasi esaki, no bai depositá e awa tampoko den lamá, purba di minimalisá e impakto aki. Sushi, make sure ku niun sushi, niun zwerfvuil bula bai den awa. Dus e ta importante pa ora bo ta kampa, bo ta kampa responsabelmente pa make sure ku tur kos rònt di bo ku a bin ku bo bai bèk kas ku bo tambe. Esei ta nos mensahe eigenlijk pa e temporada di kampamentu aki. Parke Nacional Arikok ta enfatisa e importancia di conserva e naturalesa y nan lo haci control riba tur esunnan cu ta campa den su tereno. Adicionalmente, nan lo reparti un flyer cu informacion y personal di e parke lo ta presente pa segura cu e regulacionnan ta wordo cumpli. Nos ta haciendo un peticion via e folleto di informacion cu polis, pero si nos tin nos hendenan cu ta patruya den e areanan cu ta protegi y maneha dor di nos. Dus nan si ta bay tey presente pa asina trek e horea di hendenan aki locual cu no mag di word haci segun ley. Tin areanan cu no ta den nos maneho, anto esaki ta importante pa nos make sure nos yama polis of Bureau City Inspector, DNM, pa asina nan tambe asisti cu esaki. Nos mester corda cu na finalmente ACF no tin enforcement right, dus nos por trek, pero ta yega e momento ora cu nos tambe tin cu yama e autoridadnan e ora den. Den a deseo bisa den e areanan cu nos ta maneha, ta bay tin control diario, tin nos hendenan pa asina aki por make sure cu tur hende mantene nan mes segun ley. Y p'esey tambe tin hopi otro aspecto, por ehempel nos ta papia di di bisa bay cas bek cu locual cu bin, pero manera bisa zonido, entonces tur esakinan ta conan cu nos tin cu bay make sure pa pa wak sigur e bay mas miho posibel. Dus na mes mi ta prefera pa no snoei, dus nos tin un protocol hunto cu DNM con bo ta snoei mangrovenan, mes lo por haci ele, pero en principio nos no lo kier haci ele, esey tambe ta importante pasobra cu Ora, e pida brasa di mangel ei a dura basta tempu pa krese, anto e ora nos tin ku wak kon nos ta akomodá e hendenan. Esaki ta eigenlijk tambe mi nos rekomendashon semper ta keda, please no bai ta muchu serka, no kòrta nan. Esaki ta krea ku eigenlijk bo ta bo ta dañando naturalesa i kitando habitat di sierto espesienan. Dus e biaha aki nos tin ku hasi e scan ainda, nos ta bezig ku wak presis unda e permisonan ta wòrdu sobre ku por ehèmpel si ta áreanan di maneho di nos, KPA ta kontakt nos nan pa wak si e permiso aki por wòrdu duna, kon e ta wòrdu duna. Esei ta e área ku nos tin kontrol di dje, anto manera di bisa e otro área ku nos no tin kontrol ta e advis ku nos por keda duna esaki. Tabata director di Parke Nacional Arikok, señor Tyson Lopez. Den otro tema, presidente di Vereniging Rijschool Aruba, Thomas Ruiz ta enfatisa cu Aruba mester tene un structura cla pa regula ken por y ken no por duna rijles. Cu e aumento di accidente automobilistico ta esencial pa introduci regulacionnan cla pa garantisa seguridad y calidad den e proceso di enseñansa di maneho. E examen rijbewijs ta basa riba un toetsmatrijs Ku Bureau Examenrijbewijs a duna tur rijschool. Nos sa di nos federashon tur nos miembro tin nele. Otronan ku no ta afiliá na nos rijschool nos no por garantisá bo ku nan a hayele i ku nan ta haya update. Ta p'esei tambe mester regul'é via lei, manera ku nos a bisa mas ku shete aña pasá. ku ta e rijschoolnan ku ta ingeschreven na KVK i ku nan ta paga belasting i ku nan rijinstructeur ta sertifiká i si ta posibel ku ta afiliá na nos rijschool pa bo tin un garantia ku ta bai tin regla bou di e e rijschool meskos ku e asosiashon ku tin na Kòrsou i meskos e verenigingnan di rijschool ku tin na Hulanda. Por duna rijles, pero si esaki no wòrdu legislá, ta free for all tin. Kalke wan bimba ta yin ska bo bisa bo ku e por duna bo rijles i abo ku bo no bo no tin un benul kiko e examen ta ta enserá, bo ta keda paga plaka paga plaka òf bo ta keda bai di rijschool pa rijschool, rijinstructeur pa rijinstructeur. Presidente di Vereniging Rijschool Aruba, Thomas Ruiz, ta lamenta cu no a atende cu e leynan pa cu tur diferente tipo di rijschool cu ta dunando rijles. Actualmente no tin ningun ley cu por exigi ningun persona pa nan por haña un bon studio di rijles cu mester pasa via di e canalnan original. y certifica pa duna rijles na Aruba. No tin un ley cu ta exigi nan, cu por mara nan, cu nan mester bay na un rijschool of un rijinstructeur. Bo por yega bay awoki, inscribi bay. P'esey tambe nos por haya nos ta expone e polisnan cu ta dunando rijles na peliger. So nan ta kere cu el a bin prepara Door di un rijschool of un rijinstructeur, lugar el a gewoon tira un gamble y hopi dan ta bisa, ey, paki mi tin cu bay rijschool? Mi ta djis tira un gamble, mi por slag. Bo a comprende? E kone ke mester wòrdu regulá y bira mas estricto. Nos tin cu stress, ami den mi den mi opinion personal, nos tin cu stress mas riba e parti di praktijk cu teorie, manera ke ta na Hulanda. Bo a comenzá? So ta e praktijk ku lo bo lo bo a sa si si e chauffeur sa su regla, si e por implementá su regla i si por handle ku e auto manera debe ser. Legislé, si bo no legislé, so un biaha kaba Barry yega aku akusá nos ku e rijinstructeurnan no ta no ta no ta prepará e muchanan bon. Anto nos a puntra Barry e ora den reunion kual lei Nos por usa pa obligá nan pa bin serka nos òf pa lubidá ku no tin niun lei ku ta obligá nan. E ta Parlamento i Minister di Hustisia mester zòrg pa esaki i nos tin añales ta pidiendo e kohe kaba. Pero, then again, si bo no duna e e tráfiko e prioridat ku e debe ser i tum'é na serio, e kohe ta bai di Guatemala pa Guatepeor. Un palabra ku nan ta bisa, bo por ta bevoegd, pero bo mester bekwam tambe. Bevoegd ta ora bo tin e lisensia ku bo por prueba ku bo maki kore sierto vehíkulo. Pero bo mester bekwam. E bekwam ta ku bo haña e edukashon adekuá pa bo por manehá un vehíkulo. Ante esei ta lokual ku ta faya nos hopi kinan. Pasobra hopi hende ta slag bera Pero nan no ta bekwam. Nan tin yun benul ku nan a bai dos tres bia un nan mes bo ta skucha nan ta bisa ey mi ta bai dos tres bia e e vragnan multiple choice ta ripiti mi ta keda discorda nan mi ta bai mi ta pasele tur e kone ta pasa y sin konta e koko mi a nombra prome ku tin indikashon ku probablemente lo tin fraude y bendemento di rijbewijs ku nos no sa si ta wordo investiga of algo asina. Tawata presidente di Vereniging Rijschool Aruba, esta señor Thomas Ruiz. E grupo 19 di SVT a logra completa exitosamente nan formacion, mostrando dedicacion y esfuerzo. Di e diesinco participantenan cu a drenta, diestres a caba e trayectoria. Segun coordinador Jessica Ras, e resultado ta positivo, Pero tambe tin preokupashon tokante e problema kresiente ku e hóbennan ta kousa den sektor hotelero. E situashon ta den bista pa buska solushon efikas. En berdad nos tin grupo diesnuebe cu awe ta cumpli na mas o menos tres siman cu nan a cuminsa cu e trayecto, nan a cuminsa cuater di mart y awe despues di tres siman ta full paden na kazerne. Mayornan ta wak nan yunan bek, full un cambio, no solamente di look pero tambe hopefully tambe di karakter en riba nan mes tambe nan ta trahando tres siman caba duro riba nan mes. Mi mayornan ta wak nan yunan bek anto e weekend ki nan ta bay cas bek wes e tres siman. Nos tabatin dieseis hoben cu a start. Ya jammer genoeg tres hoben a bai cas pa diferente motibo y awor kinan na nos tin djestres hoben ainda ta haciendo e trayecto. Si, por bisa tur grupo nos ta proba wak kico bai menos bon, kico bai bon y di mes cada grupo ta diferente, dus nos ta flexibel den e baninan, nos ta wak con e grupo ta bai, kico mester cambio y por bisa semper ta un bon cooperacion tambe no solamente cu team ONT cu ta Arumir pero cu nos tambe pa wak kico nos por haci na cambio na e grupo, no solamente grupo pero tambe individual. Dus nos ta wak semper tambe pa hoben, kiko ta mas o menos un plan pa aanpak of algo ku a bai menos bon, anto e ora nan a kon nos por papia esei aan op individual basis tambe. Sí, korekto. Nos ta wak en berdad e problematika di ladronisia of di osea hobennan ku ta bai riba e mal kaminda ta birando di dia pa dia hobennan mas yòn. Loke anos a purba di hasi tambe i nos a hasi, nos a logra ta Desde dos aña pasá kaba nos a baha e na diesishete aña, bo mester bo tin e leerplicht te ku dieseis aña. Dus bo ta bo tin un gap entre dieseis ku diesishete aña ku hobennan no tin hopi choice mas ku kiko pa hasi sea ta nan ta muchu yòn òf nan ta muchu bieu pa un tipo di skol òf nan no por traha dor ku nan ta menor edat. Dus zodoende tambe nos a baha e edat na diesishete aña. I semper purba di tambe ta hopi tòg den de picture un di bisa pa informá pueblo ku nos ta bezig ku un trayekto, kiko tur nos ta bezig kuné. Nos ta wak tambe nos hóbennan komo role model tambe. Nos tin diferente hóbennan ku a hasi SVT, awor ku nan a manda befòrbel ta koleganan militar dor ku nan a bai opleiding militar tambe nan a logra. Nos tin hóbennan ku a loop stage na un kompania, hasi un bon trabou, E a haña un trabou tambe na e kompania bijvoorbeeld i a nan òf nan ta biba den un bario ku nan ta wak e hóben bo mes sa ku nos uniforme etcetera i nan ta wak e hóben tambe ta kambia nan su bida i asina tambe nos ta purba di promove tambe e via di e hóbennan e trayekto tambe. Atrobe e ta un trayekto bo bisa e ta enkele voluntario, sa bo bisa mayornan por pone un tiki preshon si tambe pa e hóben hasi esaki pero e hóben mester kier tòg un cambio. E hoben mester kier cambia y anos ta e pa yuda pa semper pa push pa asina por logra haci un cambio tambe den e hoben su bida. Segun coordinador di SVT, Jessica Ras a sigui bisa cu inscripcion pa e programa ta oficialmente habri pa tanto mucha homber como mucha muhe y actualmente tin un lista di hobennan interesa y e preparacionnan ta den marcha pa duna mas oportunidat na esnan ku kier trese un kambio positivo den nan bida. Si nos kier kumsa hopi trempan, dus ya kaba si tin hobennan femenino ku ta entre edad diesisiete te ku bintikuatro, bintisinku aña, perdon, ku tin interes pa e trayekto, no hesitá di tuma kontakto ku nos. Ya kaba nos tin un lista, un modo di bisa di hobennan ku ta interesá. No solamente hobennan femenino pero hobennan masculino tambe cu no a logra den de grupo pa nos ta tuma nan informacionnan pa asina cu nos start nos ta tuma contacto cu nan. Ya caba pa otro luna nos ke start cu e inscripcionnan pa grupo di damas pa asina nos por start un grupo augustus pasobra cu ya con cu bay bin esey ta nos meta tambe pa sigui draai un grupo di mucha muher tambe pero ya mester tin hobennan femenino cu ta interesa tambe den haci esaki. Dus e palabra ta keda semper no hesitá, djis bin tuma informashon i no ta mara na nada, dus bin hasi aktividatnan, bin purba e trayekto ki nan e ta un trayekto ku ku ta ku ta funshoná, nos nos ta bezig ya kaba dieseis aña ku e trayekto, manera siman pasá nos a rònt af e dieshete grupo kaba di SVT mucha hòmber, nos a rònt af dos grupo di mucha muhé kaba ku bo ta wak ku e hóbennan a kambia nan bida, ku hóbennan ta na trabou, Mi tin hasta un dama okinan nan ku ta den opleiding militar ku ta ku ta bayendo hopi bon, e ta bayendo Kòrsou atrobe pa kaba pa finalisá su trayekto militar. Dus e ora nan tin tin mas ku sufisiente voorbeeld ku e trayekto kinan ta yuda e hóbennan. Dus e ora nan hóbennan maskulino femenino pardon ku ta interesá tuma kontakto ku nos mas posibel i asina ya kaba nos por kumsa ku e proseso di inskripshon. Tawata na palabra SVT, señora Jessica Ras, coordinador di e grupo di SVT. E recordando bo cu Aruba su department store, unda bo ta haya tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina ta Lucky Store. Yor bo subi caya, percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar. Creando Conexion, especialmente creando e conexion entre abo cu mi na 5 6 8 9000, unda bo por WhatsApp nos pa asina duna nos cualkier comentario, cualkier sugerencia cu bo tin y cu bo a mira hunto kinan cu 90 Grado. Y si bo ta sinti cu e bista a cambia y e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa cerca Optica Moderna unda cu tin bril pa tur hende. Y mi no por keda sin menciona cu na Optica Moderna nan ta brinda bo servicio vap vap. Asina mes, pasa einan na Optica Moderna, hasi bo afsprak awe mes pa asina bo haña bo bril. I hasi bo kos De Florine Card efektibo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I rekordando bo ku Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi awe, ku paketenan pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo. Recordando bo cu awor aki tin Jesus Sori 33, aki rato nos ta bay tin nos entrevista akinan hunto cu nos den studio di Canal 90, caminda nos lo ta papiando di un tema hopi interesante cu ta un estudio cu a ser haci akinan na Aruba tocante un investigacion di calidad di bida di hubentud na Aruba, Post Covid Youth Monitor, coordinador Di investigacion, señora Paula Kebelaar t'ei cu nos hunto den studio pa asina nos cuminsa cu e entrevista aki. Keda cu nos, nos ta bay un break. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe! Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos te bek aki nan danki pa keda ku nos kinan na 90 grado bo kompas den noticia. Recordando bo ku bo por no solamente escucha nos aki nan via radio di Canal 90 pero tambe nos live stream ariba Facebook y a tambe riba e YouTube page di Canal 90 FM. Y manera mi a menciona poco rato, nos tin un entrevista kinan hunto cu nos den studio, nos tin Dòkter Paula Kebelaar, kende ta coordinador di investigacion di calidad di bida di hubentud na Aruba, Post Covid Youth Monitor. Un feliz merdia, Paula, danki pa ta cu nos. Masha masha danki pa e invitacion. It is an honor. Masha danki, Paula, pa nos tambe. M'a comprende, manera nos ta conversa un rato caba tocante un investigacion cu boso a haci akinan pa loke ta trata e hobennan na Aruba, e hobennan con nan bida, calidad di bida ta akinan na Aruba. Mi sa Paula ta sinti su mes miho expresando na Hulandes, dus nos ta bay conversa un poco. Ingles, Hulandes, Papiamento. Tur, tur un poco, super. Pero Paula por conta nos un tiki tocante e investigacion aki. Sí, esaki ta un opdracht. De laatste, de follow-up post-COVID Youth Monitor, ku nos a finalisá dos luna pasá. I we hebben het overhandigd aan de opdrachtgever, minister van Sociale Zaken en Justitie, Rocco Tjong, 7 januari. Tabata un opdracht di e minister di Onderwijs en Sport, Endy Croes, i e minister di Sociale Zaken en Justitie. I nos a haña e assignment pa entrevistá i ja, investiga, investigate e quality of life of Aruban youth. Nos a haña, ocho aña pasá nos a kuminsá ku e research pa e pilot. E nos ta un team di researchers afiliá ku IPA. Ami ta traha na IPA awor aki as researcher en docent. I mi koleganan na de VU, de Vrije Universiteit in Amsterdam, jeugdpsychologe dòkter Annemarie Slotboom en professor Jan Hendriks. I años pasá kaba nos a kuminsá ku e pilot onder de voormalige ministers van Rudy Lampe en de andere ministers. Om te kijken of een onderzoek naar de kwaliteit van leven van Arubaanse jongeren tussen 10 en 14 jaar, wat dat zou opleveren. En die pilot is eigenlijk overhandigd 2021 tijdens COVID aan de nieuwe regering. Dat was dus Endy Croes en Rocco Tjong. En die hebben ons de opdracht gegeven, oké, doe een follow-up. E COVID a kambia tur kos, dus de pilotresultaten dan, zijn eigenlijk al verouderd. We willen dat jullie dit nu niet in een pilot doen. De pilot waren 11 scholen over het hele eiland. Oh, ten aanzien van 4 topics. De school, de buurt, de thuissituatie of de familiesituatie en de well-being. Awor, de minister nan a bin en nan a bisa, oké, de pilot is... De resultaten van de pilot zijn voldoende gebleken dat wij inderdaad nu een nationaal onderzoek voor het eerst, een nationaal onderzoek gaan willen laten voeren over heel Aruba, van alle jongeren tussen 10 en 14. We hebben de toegang gekregen via scholen, dus alle scholen hebben meegedaan, omdat dit een nationaal onderzoek was. Maar, zeiden de opdrachtgevers, ze willen wel eigenlijk dat jullie heel specifiek kijken naar de mentale gezondheid. Het is post-COVID, nos sa awor aki kaba, ku e situashon na COVID a influensa hopi kos na kas. Dus we willen eigenlijk ook dat jullie extra vragen opnemen in de survey, in de enquête voor de kindertjes over de mentale gezondheid. En de follow-up is eigenlijk een soort, echt een follow-up van de kindertjes die we hebben geënquêteerd. In totaal waren dat uiteindelijk 2234 leerlingetjes tussen 10 en 14 jaar. En waarom de tijdscategorie 10 en 14? Omdat dat de voorportaal is van adolescentie. Daar kan je al zien dat kinderen kunnen reflecteren over wat goed gaat en wat niet goed gaat in hun leven. En daar kan je ook al zien wat de kritische factoren zullen kunnen zijn dat ze afglijden naar het grijze circuit of, zoals ze dat politiek correct zeggen, naar op ongezonde en onveilige levenspaden belanden. Dus dat is eigenlijk de voorteken en daar kan je al ingrijpen. Bij de adolescentie na 14 jaar, dan is het eigenlijk al tot uiting gekomen. En de 4 topics hebben we geïdentificeerd, Annemarie en ik, al jaren geleden. En die 4 topics die hebben we dus gedestilleerd, gezeefd uit alle gesprekken die we gevoerd hebben met experts en stakeholders en partners in het veld destijds. En dan daarvan hebben we enquêtevragen geformuleerd voor de kindertjes en interviewvragen geformuleerd voor de schoolprofessionals. Dus de directeur, de maatschappelijk werker en de interne begeleider, minimaal 2, maximaal 4, zijn geïnterviewd over dezelfde topics, over wat zij zien aan de kindertjes. En tenslotte hebben wij de follow-up, dat hebben we niet in de pilot gedaan, hebben we de ouders ook meegenomen. Per district, we hebben 6 districten hebben we geïdentificeerd, hebben we minimaal 4, ongeveer maximaal 8 tot 10 ouders uitgenodigd om in een groepsinterview, in een focusgroepsessie, ook over die 4 topics te praten, maar aan de hand van discussiestellingen. En daardoor hebben we zowel cijfermateriaal, kwantitatieve materiaal, dus van de kindertjes. Voor het eerst dat de kindertjes ook echt bevraagd werden. Wat vinden jullie nou zelf van de kwaliteit van jullie leven op die 4 topics? En het kwalitatieve materiaal, dat waren de interviews en de reacties van de ouders in die groepsinterviews. En daar hebben we ook gekeken, hoe zien zij dat? Hoe ervaren zij dat, die ouders met die scholen? En dat was eigenlijk ook de eye-opener, omdat ouders toch een vergeten groep zijn. En zij heel veel meemaken met de scholen, schoolbesturen en de vriendjes van de kindertjes ook observeren. Nou, dat is een mixed methods approach, zowel kwantitatieve materiaal als kwalitatieve materiaal. En het was een, ja, toch wel een confronterende studie. Was het resultaat, het resultado voor COVID veel anders dan post-COVID? Niet heel veel anders, maar COVID heeft wel duidelijk een impact gehad op de uitslag. En dat was altijd een verergering of een verslechtering van sommige punten. Of een highlight van sommige punten. Dus one way or the other had de toenmalige minister van Onderwijs wel een punt. Dat hij zei, we weten nu al, toen we de pilot overhandigden aan hem, dat was november 2020, dat de COVID een impact gaat hebben. Dus dit zijn pre-COVID resultaten. Jullie moeten nu eigenlijk ook die post-COVID doen. En gelukkig dat in de nieuwe regering destijds de nieuwe ministers dit meteen hebben opgepakt en eigenlijk ook hebben gezegd: oké, die COVID, dat is zodanig. We willen eigenlijk dat jullie extra vragen, dat was wel even een punt van discussie, extra vragen gaan stellen over de mentale gezondheid. Ben je ongelukkig? Ben je bezorgd? En de kindertjes waren absoluut meer bezorgd, hadden veel meer zorgen. En waren ook vermoeider, omdat ze dus niet veel slapen. En er was een enorme angst voor een nieuwe pandemie. Dus dat zijn de dingen die er meteen uitstaken ten aanzien van de mentale gezondheid van de kindertjes. Dat ze zich niet zo erg happy voelden altijd op school. In tegenstelling tot wat de schoolmanagers wel zeiden, dat de school altijd een tweede thuis is. Dat ze ontzettend hun best doen, dat de kindertjes ook naar hen toe komen. Maar er is dus een discrepantie te zien tussen wat de kindertjes zelf hebben aangegeven in de enquêtes en wat de perceptie is van de schoolmanagers en de ouders over de happiness van hun kinderen. Cu e resultado aki, wat is het doel met deze resultaten? Nou, allereerst als onderzoeker, als er weinig data is, en dat was er eigenlijk ook, dan is het zichtbaar maken. Het zichtbaar maken is al een stap voorwaarts, want er was niet veel over dit thema. Mentale gezondheid is op de agenda gezet. En wat ook natuurlijk heel belangrijk is, dat we aan de hand hiervan evidence-based policies gaan uitstippelen. Dat wilt de regering ook, daarom dat ze deze opdracht ook hebben uitgeschreven. Dat niet zomaar uit het lucht een beleid wordt uitgestippeld, maar dat op basis van cijfermateriaal of van kwalitatieve data, dat er wel overwogen bepaalde keuzes kunnen worden gemaakt ten aanzien van hoe gaan we nu verder, hoe zorgen we nu, want daar gaat het om, dat is de kerndefinitie van het hele project, dat de quality of life, hè, een waardig bestaan, een decent life for everybody, onze toekomstige generatie verzekerd krijgt. Want daar gaat het om. Het is de toekomstige generatie van land Aruba. En als je nu al ziet dat er bepaalde niches zijn of bepaalde dingen opgelost of verbeterd moeten worden, dan zal dat niet zo'n groot effect hebben in de toekomstige burger die dadelijk het land gaat bewonen, gaat regeren en gaat werken en functioneren. Zo zie ik het, hè? Zo zie ik het. Ja. En Paula, komt er meer onderzoek in de toekomst van deze soorten onderzoeken? Ja, we willen natuurlijk heel erg graag dat dit niet bij eenmalig opdracht blijft. En we hebben dus ook geadviseerd dat dit een ingebed moet worden in toekomstige budgetten en begrotingen van de komende regeringen. En dat er driejaarlijks bijvoorbeeld een monitor wordt gedaan. De basis is er nu. We hebben dus alle vragen. We kunnen het natuurlijk aanpassen gezien de context en de sociaal-maatschappelijke kaders. Maar dat er dan om de 3 jaar een monitor wordt een screening wordt uitgevoerd. En dat op basis daarvan je ook kan meten: gaat het beter of gaat het slechter? En waarom gaat het beter of slechter? Wat moeten we aanpassen? Want een van onze belangrijkste adviezen is natuurlijk, en dat is een groot tekort aan maatschappelijk werkers op scholen, op de schoolbesturen. De maatschappelijk werkers die hebben nauwelijks een uurtje voor één school in de week. En er zijn heel veel sociaal-emotionele problematieken. Dus allereerste is zorg dat er meer maatschappelijk werkers op school, at least één per school en niet vier per schoolbestuur, want dat is gewoon te weinig. En die kunnen niet alle scholen van één schoolbestuur aan. En we vinden het natuurlijk ook belangrijk dat deze screening wordt herhaald om de drie jaar, de komende tien jaar bij wijze van spreken. En we vinden ook dat de ouders, want de thuissituatie is wel cruciaal, dat wat daar thuis gebeurt, en zeker door COVID, door de financiële crisis, is, zijn er heel veel sociaal-emotionele problemen ontstaan. De kindertjes die zien dat, die voelen dat, die praten er niet altijd over. En ze moeten verder. Nou, de hulp daar op de thuisfront is ook van essentieel belang dat uh, opvoedingsondersteuning komt. En mm -hmm. uh, ja, er zijn veel verschillende huishoudtypes. Er zijn veel eenouderhuishoudens en dat is zwaar. Mm -hmm. Er zijn veel samengestelde gezinnen en daar moet ook begeleiding vaak worden mm -hmm. gegeven. En er zijn wel twee verdienersfamilies, maar um, er, er zijn ook veel migrantenouders, huishoudens. En die hebben niet altijd het netwerk waar ze op terug kunnen vallen, die, uh, die toch wel belangrijk zijn als je kinderen hebt. Dus er zijn een paar uitdagingen die beter in kaart moeten worden gebracht. En dat uh, vooral vanuit een sociaal-maatschappelijk beleidsvisie, dat uh, de samenleving of de regering daarop voortbeduurt. En, en dit is onze handreiking naar de regering toe en alle stakeholders en partners in het sociaal-maatschappelijk middenveld om uh, te zorgen dat uh, de jongeren op Aruba het, uh, een fatsoenlijk leven krijgen. Mm -hmm. En dat, gaat, dat wil niet zeggen dat alle jongeren het moeilijk hebben, maar we praten hier over generaties. Hè? En natuurlijk ja. zijn er kindertjes die het heel leuk hebben op Aruba. Mm -hmm. Die ook best wel happy zijn. Mm -hmm. Als ze het geluk hebben gehad met ouders die financieel en ook emotioneel stabiel zijn. Maar er zijn ook veel kindertjes uh, die, die, uh, die veel uitdagingen hebben. En de thuissituatie is toch wel een heel belangrijk punt. Mm -hmm. Oh, interessant, graag bedankt. Uh, Paula, pa por ku nos, kuminsá papiamentu, nos kambia hulandes. Papia papiamentu, sí, papiamentu. Tur hende ta bisa Paula, come on. Bueno, Paula, hopi, hopi danki. Dat echt un, un proyekto interesante i sigur ja, di balor um, pa nos, no? Pa sa tokante di esaki. Un sí. efekto ku por tin sigur hopi grandi pa Aruba. Sí, pa tur hende. Sigur, sigur. Pa hopi danki, Paula, pa por akompañá nos awe. Masha danki pa invite. Thank you. All right, yes. Next time, Paula. Dank je. Bon, manera nos a mira, nos tabata tin eh, nos invitado special awe, Paula Kevelaar, ku ta coordinador di investigacion di calidad di bida di hubentud na Aruba. Post-COVID Youth Monitor. Nos lo tin mas entrevista ku Paula, kende ta bai kompañá nos mas biaha pa duna nos um, update i mihó informashonnan tokante di um, investigashonnan ku nan ta bai hasi den futuro. Pero laga nos sigui ku um, algun notisianan internashonal ku e título Trump lo imponé un tarifa di 25% riba paisnan ku ta kumpra petróleo di Venezuela. Asina mes, presidente Donald Trump a anunsiá ku lo bai pone un tarifa di 25% riba tur pais, skucha bon, riba tur pais ku ta kumpra petróleo òf gas di Venezuela, argumentando ku e pais aki a keda hostil kontra di Merka i ta manda kriminalnan den nan teritorio kendenan ta forma parti di e gèng Tren de Aragua. E medidanan E medidanan aki lo drenta na vigor dia tres di aprel i e ta buska pa pone preshon riba gobièrnu di Nicolas Maduro, ken Merka ta akusá di no ta respetá libertat. Gobièrnu venezolano a rechasá e medidanan aki yamando nan un agreshon nobo. Merka a importá. 5.600 miyon dòler di petroleo i gas di Venezuela den 2024, aunke su mayoria importashon ta bini for di Canada. Entretanto, Trump ta konsiderando si lo amplia e permiso di Chevron pa operá den Venezuela despues di un reunion ku ehekutivo petrolero. Awe e pregunta ta ki impakto esaki ta signifiká pa Aruba. Nos di 90 Grado lo bai buska mas informashon i esnan eksperto den e área aki pa asina nos por tin un mihó bista Ariba ki impacto esaki lo por tin pa Aruba paso siguramente 25% ta basta hopi pa pone ariba e, e tarifa di compra di petroleo of gas di Venezuela. Y den otro noticia um, internacional, Task Force di FBI a wordo forma segun cu violencia contra Tesla ta aumentando. Asina mes, FBI ta lansa un task force di dies persona pa investigá 48 atake riba e propiedatnan di Tesla e luna aki den nuebe estado na Merka. E insidentenan ta inkluí kandela, tiroteo i molotov cocktail na diferente dealernan i stashonnan di karga Ku múltiple detenshon hasí i mas na kaminda. E violensia ta parse ku e ta ligá na protestanan kontra e ròl di Elon Musk, kende ta e doño di e kompania, den administrashon di Donald Trump. Un protesta grandi di Tesla Takedown, nan ta yam'é, ku ta planiá pa 29 di mart na 500 lokalidat nashonal, lokual ta lanta preokupashonnan di seguridat. I tambe World Athletics ta introdusí tèst di sèks obligatorio pa kompetensianan femenino. Esei tabata e título. E organisashon di atletismo mundial World Athletics lo kuminsá rekerí tèstnan di sèks biológiko pa atletanan femenino promé ku nan por kompetí. E organisashon lo tin e meta pa apliká e regla na Kampionato Mundial na Tokio na sèptèmber 2025. E tèstnan lo analisá e gene SRI i tambe e nivelnan di testosteron. E presidente di World Athletics, Sebastian Coe, a deklará ku e desishon aki lo ta krusial pa mantené integridat di deporte di hende muhé i ta reflehá punto di bista di konsultantenan ekstenso ku ta inkluí feedback di mas ku 70 grupo. Dos aña pasá, World Athletics a prohibí kualkier hende asigná maskulino na nasementu di partisipá den eventonan deportivo femenino. E organisashon ta bisa di a señalá ku ya kaba promé ku puberteit ta mira un diferensia signifikante den prestashon atlétiko, indikando Ku supreshon di testosteron no ta eliminá kompletamente e bentahanan pa atletanan transgénero. Y den noticianan local, cu e temporada di cuaresma, Aruba tambe lo drenta un periodo di calor intenso. Aparte di calor intenso tambe, um, nos por a nota cu tin basta biento y cu stof di Sahara den esaki. A mi mes personalmente, mi a binto pa mi auto cu un lag hopi mas Pisá ku e dianan anterior di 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 santo, di e stòf ei ku nan ta yama stòf di Sahara, no? Sigur ku bosonan tambe por a ripará esaki. Pero sí, ku e temporada di kuaresma, nos ta drentando e periodo di mas kalor na Aruba. I segun hefe di meteo di Aruba, David Barkemeyer, olanan di kalor lo impaktá e isla i ta importante pa nos tur tuma prekoushon kontra e temperaturanan elevá aki. Laga nos skuch'el. Pa ku aprel, si mi enterá ta dia 22 di aprel, solo ta pa règt riba nos kabes den su aparente movementu bai nort. Dikon mi ta bisa aparente movementu? Pasobra un ta solo ta move, ta nos ta move. Anto den e otro un be ke ta biniendo abou e ta pasa bai abou bèk. Ta djes rond di diesnuebe 20 di augustus. Ke men dos be paña esei nos ta ma equinox, ora e solo ta directamente riba. Equinox eigenlijk a pasa caba 21 di maart, e ta net riba equator, anto dia 23 di september esey ta ripiti ora e ta pasando bij bou bek. Dus eigenlijk solsticio nos ta bisa cu ora e ta bayendo noord e ta bay Tropic of Cancer, e ta yega ongeveer dia 21 di juni ora nos tin e solsticio di zomer. 21 di december e ta net riba Tropic of Capricorn den zuid. Ku ta marka e winter pa nos anto kiame zomer pa zuidelijk halfrond. Y segun hefe di Meteo di Aruba ta sigui bisa, e epoca di calor a oficialmente cuminsa y lo dura un tempo significativo. Meteo ta adverti ciudadano riba e ola di calor na caminda. y ta sigui elabora riba esaki. Grandi por tin problema den caso di hitte, no? Manera nos ta bisa na Hulandes. Anto normalmente pa aña mi sa saca rond di cuminsamentu di juli Sea fin di juni of kuminsamentu di juli mester saka un aviso pa ku epoka di kalor ku nos ta drentando pasobra ta bay dura te ku bo por bisa mei mei di oktober, fin di oktober ni. Dus kaminda nos temperaturanan máksimo ta yega 33 grado masha fásil mes, anto minimum ta ongeveer en ta ba bou di 27, 28 grado ni. Ku laga nos bisa ku mi mira ku esei ta Ègt nesesario mi ta si'e por e manera. Mi a bisa hoy den fin di yüli pa kuminsamentu di yüli mi ta saka semper un baré bisando ku nos ta drentando e epoka mas kalor di aña, paga tino, bebe hopi awa, bisti e pañanan koló mas kla ku ta posibel. Y den noticianan positivo titula Pruebanan di stimulacion profundo di celebro a cuminsa pa yuda pashentnan di adiccion. Un implante revolucionario di brain pacemaker ta wordo getest como un tratamento nobo potencial pa adiccion na alcohol y droga. Investigadornan di King's College London a uni forsa ku koleganan di Universidat di Oxford i Cambridge pa studia e efekto di stimulashon profundo di selebro riba antoho pa bebe i droga. E sientífikonan ku ta kondusí e estudio di Brain Pacer kier rekrutá boluntarionan ku ta biba ku problemanan severo di supstansia ku ta dispuesto pa laga implantá elektrode den nan selebro. E intervenshon ya ta wòrdu usá ampliamente pa kalma síntomanan asosiá ku un kantidat di trastornonan neurológiko, inkluyendo malesa di Parkinson, depreshon i trastorno opsesivo kompulsivo. Den e kaso aki, nan lo mek riba e regionnan di e selebro asosiá ku adikshon. E siruhano prinsipal di Brain Pacer, Keyomers Ashkan, profesor di neurosirugia na King's College Hospital, ta bisa ku stimulashon profundo di selebro ta un téknika sirúrgiko poderoso ku por transformá bida. E lo ta un salto grandi padilanti si nos por mustra efisensia Eficiencia den e malesa dificil aki. Esey siguramente ta un noticia positivo y si e lo por resulta den algo super bon, siguramente cu nos tur lo por tin bon beneficio pa cu eh, loke ta trata esnan cu tin adiccion cu alcohol y droga. Ora exacto ta un or en punto, no ta keda nada mas pa recorda bo cu si bo tin interes pa haña sa mas tocante bo seguro di cas, bo seguro di auto, pa bo tin nan updated, bo por pasa esaki na New India Assurance cu nan ta cla pa asisti bo. Asina mes nan por duna bo tur informacionnan cu bo tin mester. Recordando bo cu mañan nos ta ei un bes mas. Djesesor di merdia aki mes na Canal 90, nos livestream riba YouTube y tambe nos Facebook page. Bo por haña nos ariba um, Instagram, ariba Facebook y bo por contact nos na nos WhatsApp na 568 9000. Asina mes, masha danki pa sintonisa 90 grado bo kompas den noticia. Ku Desi trae control y producer Karina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Kamakuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta pa sigui cuida nos cultura Setar aportando nos Aruba dushi tera ban uni y ban yuda sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando deporte y enseñanza, Setar aportando cultura p'e futuro, Setar conservando isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.